Kopivosian om tabi Malaysia Madani miampai ko dogo izou Jason Bantoi doid abal ai Kadazan dongosuvab diti, tadau koduvo koponom vahu vuhan koonom, 2024. Sunduvan ibadah korban kosudong do dizon pongiaan kumaa savi-avi tuhun montok popohub kopiumanan kopodulianan om pinusou kumaa dioho i au songkuo koimaoan. Minoboos i vozon Montili Datuk Seri Panglima Hajiji Noor, kobizanan do kohubukan kaampai popohub koimaan kopodulianan om pinusou kumaa doid tuhun ginumuan mogovit kohiadon, tavasi om mamadadi dino do koubasan manandak do tinimungan di au songkuo vinasi konosipan. Noboos di Datuk Hajiji iti kuminaa doid kapabalan di kapas tuminindapou babazan ibadah korban id hongkod Upis Pulis Uvang IPD Tuaran. Semangat ibadah korban menjadi satu pengajaran untuk kita peduli kepada mereka yang kurang berkemampuan, dan selepas ini umat Islam akan mengadakan korban mereka masing-masing bagi mereka yang mempunyai niat untuk bersedekah, mengorbankan binatang sempena Hari Raya Aidil Adha ini. Id babazan diti pinapatak nogi i Datuk Hajiji do sapi pohubukon kuminaa doid IPD Tuaran. Ontok tubungo di mohoingon Pulis Uvang Tuaran, Superintendent Noraidin Awang Maidin, pinopoiho do babazan toun diti montok popogiot pihumagan do puu IPD om tuhun mogigizon Tuaran. Program penyerahan haiwan korban, di mana kesemua binatang korban ini disumbangkan oleh ahli-ahli yang berhormat, terutama sekali Yang Amat Berhormat Ketua Menteri kita. Setiap tahun tanpa gagal, kesemua YB yang berada di dalam daerah Tuaran ini hadir bersama-sama meraikan majlis ini di IPD Tuaran setiap tahun. Sinusut o daging pinohubuk diho do pinotikid kuminaa doid tinimungan asnaf id Tuaran. Mogisusuai babazan pinapanau id impoton aiso nadahan mosikin id Uvang Dun Balung Tawau kaampai no babazan Hamin Tosuau Sabah Maju Jaya SMJ. Gisom dito nakatahib 12 hamin SMJ nopongo om kivaa po 28 hamin pongozon do toun diti. Minoboos i Adun Balung Datuk Hamild Awang, suvai ko hamin SMJ tiombuson manaak sakadai kumaa doid tinimungan di momoguno miaga do sakadai taakanon om sakadai sumikul. Kita ada SMJ, bantuan rumah SMJ kepada masyarakat golongan-golongan miskin tegar yang ada di kawasan Balung ini. Dan setiap tahun kerajaan negeri telah memberikan peruntukan kepada 20 orang dalam golongan e-Kasih. Tinubung i Datuk Hamild do magaganu abal RTM di kapas pinopoimagon babazan ziarah kasih Ihsan Aidil Adha id Mosogit Babus Salam Taman Sri Balung. Babazan pinazu do koupisan kotundaan pogun Sabah, koupisan Huguan Montili miampai sokodung do Bank Muamalat Berhad diti pinasakadai bakul taakanon kuminaa 95 mohoingon kohominan. Pinapatak nogi do sakadai kuminaa himo paganakan tuhun au kadansan om sumakit au kotungag montok Dun Kukusan. Harapan kami supaya program ini diteruskan lagi di masa-masa akan datang untuk seluruh daerah di negeri Sabah ni, terutamanya dengan kerjasama daripada pihak korporat-korporat ni yang mana boleh menjayakan program ini. Menyantuni masyarakat asnaf di sini yang istilahnya membagi sumbangan-sumbangan kepada asnaf-asnaf, ibu-ibu tunggal, bapak-bapak tunggal, anak-anak yatim. Terima kasih banyaklah. Terima kasih yang tak terhingga dan bersyukur sangat-sangat dapat bantuan ini, apalagi di depan Hari Raya Aidil Adha. Namot diho id babazan misuvai minoboos i Datuk Hamild, kiuno o tinimungan komuhakan pointahangon miampai mogisusuvai pinghudan kopomuanan. Kiguno iti montok popotonda diho dumadi buan kivaa kabaahan id timpu dumonto. Noboos di Datuk Hamild iti di kapas pinopoimagon babazan kopomuanan om doun sondi di tavasi Nazatan Bogizan Tawau 2024. Ababazan pinazu do kolob Rakan Muda Tawau miampai sokodung do Konsol Komuhakan Sabah, Ikrar om SMK Jalan Apas diti nampazat do 202 susumikul. Program hari ini adalah program kepimpinan dan jati diri, yang mana program ini adalah satu program teras yang kita laksanakan bagi melahirkan modal insan lah di kalangan belia. Program ini program yang kami gerakkan di kawasan-kawasan komuniti lah. Hari Raya Aidiladha hivang do tuhun Islam monuhuk ibadah korban tumanud koimoon tososondii mipahud pokionuon do ugama. Iho nga insan-insan nogi poposou kinaantakan di Nabi Ibrahim om tanak disido Nabi Ismail. Minoboos i Adun di Nadi Datu Jafari Waliam, panandakan miaga diho nga nadadi nogi hivang do hahansanon tuhun ngaavi manahak ponompuanan doid tinimungan di momoguno. Setiap tahun kita akan mengagih-agihkan di beberapa tempat di kawasan DUN Gumgum. Alhamdulillah, kita dapat berkongsi daging korban ni kepada yang kurang kemampuan dan kepada asnaf. Kopion dot Hari Raya Aidiladha toun diti, upis kotoinaan tuhun mogigizon Adun di Nadi pinapasakadai tu tinan kalabau om sapi montok tu mosogit id uvang DUN Gumgum. Poguhui diho Datu Jafari miampai do hobi 200 tuhun Islam Kampung Sinar Baru om id pososoihi minonuhuk do solat sunat Hari Raya Aidiladha id mosogit Nur Ikhlas Kampung Sinar Baru. Id pitas 15 tinan sapi pohubukon pinataak kuminaa do hongkod uvang mongundi PDM, upis uvang om mosogit uvang kopion dot Aidiladha. Sakadai diho pinataak di Adun Pitas, Datuk Seri Doktor Rudi Awah, id Hintun Dataran Salimpodon. Pinopoboos kuminaa do RTM, minoboos i Datu Rudi ababazan diho sabaagi ababazan tounan montok manahak ponompuanan doid tuhun Islam kopion dot panandakan Hari Raya Korban. Kita serahkan kepada ketua-ketua PDM ini demi untuk menyantuni semua rakyat yang ada di dalam PDM tersebut. Di daerah Pitas ini kita ada 11 PDM, tapi ada juga PDM yang tidak mempunyai masyarakat Islam antaranya, dan yang ada masyarakat Islam kita bagi lembu korban ini. Amat bersyukurlah kerana setiap tahun YB kita menyumbangkan beberapa ekor lembu kepada semua PDM-PDM yang terlibat. Saya rasa inilah yang paling terbaik. Wah, sangat-sangat berterima kasihlah kepada Yang Berhormat kerana kalau saya tidak silap memang empat kali sudah kami mendapat lembu korban khasnya untuk semua muslimin dan muslimat. Onom tinan sapi pinohubuk kopion dot ababazan korban kasih koupisan Kastam Diraja Malaysia JKDM Zon Sabah id Sepanggar. Sinusut o daging pinohubuk diho pinotikid kuminaa 150 tuhun mogigizon Pulau Gaya om id posoihi Sepanggar, hobi no doid tinimungan fakir mosikin. Kan sebab korban ini kita boleh bahagikan pada tiga bahagian, satu fakir, satu per tiga adalah fakir miskin, satu per tiga untuk peserta korban, dan satu per tiga tadi kita akan boleh hadiahkan kepada yang menolong dan juga kepada rakan-rakan, kepada siapa yang kita nak agih-agihkan lah. Sebagai satu tanda silaturahim dan keakraban lah antara kita sesama kita lah. Ababazan nazu do JKDM diti pinazu minamot id Uvang Tawau, Sandakan om Lahad Datu. Ahansan i Datu Muhammad Nasir, ababazan diti kaanu mogovit kogiginavo tohuduk kumaa tuhun mogigizon pososoihi om popogiot pihumagan id pihatan do upisol kastam, insan-insan papatanom koimaan tohubuk id sondii dioho. Aidiladha toi Hari Raya Haji sabaagi kalamazan montok tuhun Islam id potontokob vinoun. Tandakon iho ontok tadau koopod vuhan Zulhijjah, vuhan tovi no id tadau vuhan Islam sabaagi kasavan pinomiamban do tuhun Islam montok momuondom pinamanan di Nabi Muhammad pinakazan id Mekah. Koubasan dino papapanau o ibadah korban ontok manandak Aidiladha sabaagi kasavan kinaantakan kotundaan di Nabi Ibrahim alaihissalam montok papahubuk tanak kusai disido Nabi Ismail alaihissalam sabaagi tanda mimozo kumaa Allah. Tuhun Islam doid Sinou kinaantakan diho sabaagi kasavan kokomoi guno do inuhi, hinuduk om mimozo id Islam. Ibadah korban sabaagi sunat muakkad, iho nopo nga pounsubon kozo montok papapanaon do tuhun i katanud kootulan ngaavi popohubuk tumanud boos di Allah. Komozon dino mantad diho papanau no o sambayang sabap do Tuhan nu sabaaba om pongoot no do pohubukon sabaagi ponongkotohuadan. Poingkuo po sambayang diti okon ko kikoimaan do sondii, sabahik dino popogompit doid iso kotinanan. Subai ko kotinanan paganakan, ibadah korban nga papanau nogi do ijon kopolintaan om tinan okon kopolintaan NGO montok koonuan titaak tataba toi pahala. Montok koupisan Kastam Diraja Malaysia JKDM Sabah, ibadah korban sabaagi babazan tounan. Program korban ini antara objektifnya adalah untuk menarik lebih ramai warga Jabatan Kastam lebih cinta kepada sejarah kenabian itu yang menuntut pengorbanan, dan sama-sama kita menghayati erti pengorbanan itu untuk sama-sama kita di kalangan warga jabatan ini wujud keakraban yang lebih baik, dan pada masa sama juga disebabkan program ini melibatkan agihan daging kepada asnaf. Koisaan Sinar Muslim Malaysia MAKMA Sabah nga au nogi noizuvan pinapapanau ibadah korban sabaagi kointahangan kumaa do puu ngaavi dino. Suvai diho babazan diti nga montok nogi ponompuanan do mualaf Sina moi do songovian kopomiumon balakat om sinindak do Hari Raya Aidiladha maza ibadah korban. Kami setiap tahun memang participate korban. Jadi, penerima-penerima agihan korban ni adalah di kalangan kita punya ahli, di mana kami akan memilihlah daripada asnaf mualaf, jadi daripada asnaf mualaf dan juga daripada sahabat-sahabat lah, daripada MAKMA lah. Alhamdulillah, lepas tu, selepas menjadi seorang mualaf, memang ceria lah bersama dengan keluarga, ahli-ahli yang dari luar negara, dari kampung daerah lain, tempat jauh, memang best sekali lah. Manud ponuu Islam kohimo, tuhun Islam i kivaa koimauan kavasa monuhuk ibadah haji sokukuang no insan sohinaid numpasan. Ingkaa po di vagu iti abal ai Kadazan do baino diti, sumusuhut hapas diti abal dongosuvab Sarawak. Izou Jason Bantoi, dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Kopivosian.